Ada beberapa DM ke Mang Dayat minta tanggapan mengenai hilangnyo daging 200 kilo yang di BKB itu, ye. Nah, jadi kalau memang itu terjadi nian, aduh, turut prihatin lah, ye. Wong Palembang harusnyo pacak-pacak jago diri, jangan sampai malu-malu ke mak itu, dak lemak. Omongannya kan segalo di Palembang ni bakal hilang galo. Jadi makin jelek namo citra Palembang. Kito saro-saro bangun citra Palembang dirusak oleh sebagian oknum ini. Tapi ado jugo yang beranggapan ini adalah settingan. Ya, masuk akal jugo kalau menurut Mang Dayat. Video yang beredar dak katik kalau misalnyo wong ni berebut ngembek-ngembek daging itu tadi. Contoh yang ngembek es duren itu kan ado wong lagi mak mano yang lepeh tu kan ado. Di Palembang ini, taulah dewek, ado lain dikit, heboh dikit, rami dikit, pasti ado lah min, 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 min. Nah, ini kan dak katik videonyo yang wong lagi berebut itu. Ini yang jadi pertanyaan Mang Dayat, apo iyo nian memang disetting? Ya, kalau memang ini settingan, ngerusak namo Palembang nian ini, harus tanggung jawab yang buat konten. Dan jugo yang terlibat di dalam video itu jugo bertanggung jawab. Nah, untuk nak tahu memang itu diberebut apo idak, ya mungkin kita tunggu siapa yang punya video wong yang lagi berebut ngembek daging itu tadi. Itu kan area publik, dak kado, dak katik yang rekam. Itulah tanggapan Mang Dayat.